Skref. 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 Hoppa. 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 Glöm. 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 Silver. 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 Minnesbok. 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 Ganga. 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 Leyndarmál. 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 Lifa. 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 Sterkur. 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 Hugsa. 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 Skref. Skref. Hoppa. Hoppa. Glóm. Glóm. Silfur. Silfur. Minnisbók. Minnisbók. Ganga. Ganga. Leyndarmál. Leyndarmál. Lifa. Lifa. Sterkur. Sterkur. Hugsa. Hugsa. Gafall. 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 Höfðingja. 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 Black. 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 Kýr. Kýr. Kýr.
Kýr. Skilaboð. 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 Vaxa. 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 Ljúga. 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 Teikna. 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 Mús. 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 Yfir. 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 Gafall. Gafall. Höfðingja. Höfðingja. Black. Black. Kýr. Kýr. Skilaboð. Skilaboð. Vaxa. Vaxa. Ljúga. Ljúga. Teikna. Teikna. Mús. Mús. Yfir. Yfir. Þunnt. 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 Verður. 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 Bros. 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 Húð. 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 Njóta. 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 Sykur. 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 Ljótt. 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 Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Erfitt. Ljón. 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 Ferðast. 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 Þunnt. Þunnt. Vörður. Vörður. Bros. Bros. Húð. Húð. Njóta. Njóta. Sykur. Sykur. Ljótt. Ljótt. Erfitt. Erfitt. Ljón. Ljón. Ferðast. Ferðast. Epli. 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 Aftur. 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 Bitur. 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 Fótbolta. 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 Svartur. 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 Velja. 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 Háls. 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 Fiðrildi. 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 Áður. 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 Dapur. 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 Epli. Epli. Aftur. Aftur. Bitur.
Betur. Fótbolta. Fótbolta. Svartur. Svartur. Velja. Velja. Háls. Háls. Fiðrildi. Fiðrildi. Áður. Áður. Dapur. Dapur. Þörf. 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 Blása. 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 Biðja. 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 Spyrja. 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 Snúa. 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 Súr. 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 Dóttir. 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 Binda. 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 Hringja. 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 Þörf. Þörf. Björn. Björn. Blása. Blása. Biðja. Biðja. Spyrja. Spyrja. Snúa. Snúa. Súr. Súr. Dóttir. Dóttir. Binda. Binda. Hringja. Hringja.
Fjólublátt. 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 Auðvelt. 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 Veit. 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 Öxl. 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 Póstur. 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 Klukka. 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 Fangelsi. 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 Lesa. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Skrifborð. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Auðvelt. Auðvelt. Veit. Veit. Öxl. Öxl. Póstur. Póstur. Klukka. Klukka. Fangelsi. Fangelsi. Lesa. Lesa. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Skrifborð. Skrifborð. Setja. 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 Ein. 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 Hava. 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 Skjaldbaka. Skjaldbaka. Skjaldbaka.
Skjaldbaka. Hætt. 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 Lím. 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 Klientur. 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 Skirtu. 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 Kalt. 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 Hata. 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 Setja. Setja. Ein. Ein. Hava. Hava. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Hætt. Hætt. Lím. Lím. Klientur. Klientur. Skirtu. Skirtu. Kalt. Kalt. Hata. Hata. Tannlæknir. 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 Hlusta. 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 Brjósti. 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 Skýjað. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Halda. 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 Taka. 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 Hjálp. Hjálp.
Kjálp. Kjálp. Þyrstur. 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 Garður. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Hlusta. Hlusta. Brjósti. Brjósti. Skýjað. Skýjað. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Halda. Halda. Taka. Taka. Hjálp. Hjálp. Þyrstur. Þyrstur. Garður. Garður. Klæðast. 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 Fátækur. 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 Reyna. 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 Óhreint. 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 Afsökun. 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 Vöðva. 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 Hattur. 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 Bursta. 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 Tá. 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 Rétt. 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 Klæðast. Klæðast. Fátækur. Fátækur. Reyna.
Reina. Óhreint. Óhreint. Afsökun. Afsökun. Vöðva. Vöðva. Hattur. Hattur. Bursta. Bursta. Tá. Tá. Rétt. Rétt. Blautur. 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 Fast. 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 Kvenkins. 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 Grár. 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 Illa. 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 Borga. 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 Armur. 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 Gleði. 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 Snákur. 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 Skæri. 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 Blautur. Blautur. Fest. Fest. Kvenkins. Kvenkins. Grár. Grár. Illa. Illa. Borga. Borga. Armur. Armur. Gleði. Gleði. Snákur. Snákur. Skæri. Skæri.
Brjálaður. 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 Hratt. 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 Taska. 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 Gott. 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 Mála. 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 Gráta. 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 Traga. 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 Strokleður. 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 Drykkur. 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 Manna. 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 Brjálaður. Brjálaður. Hratt. Hratt. Taska. Taska. Gott. Gott. Mála. Mála. Gráta. Gráta. Draga. Draga. Strokleður. Strokleður. Drykkur. Drykkur. Manna. Manna. Bæði. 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 Litur. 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 Bjóða. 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 Athuga. Athuga. Athuga.
Athuga. Stórt. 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 Getur. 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 Svín. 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 Lögreglumaður. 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 Rakvél. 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 Sulta. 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 Bæði. Bæði. Litur. Litur. Bjóða. Bjóða. Athuga. Athuga. Stórt. Stórt. Getur. Getur. Svín. Svín. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Rakvél. Rakvél. Sulta. Sulta. Skál. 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 Skilja. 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 Synda. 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 Lof. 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 Gelta. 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 Örn. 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 Leika. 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 Bítu. Bítu.
Pite. Pite. Sinna. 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 Thans. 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 Skál. Skál. Skilja. Skilja. Synda. Synda. Lof. Lof. Gelta. Gelta. Örn. Örn. Leika. Leika. Pítu. Pítu. Sína. Sína. Þans. Þans. Brútt. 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 Kvíld. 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 Neður. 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 Hníf. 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 Von. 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 Íkring. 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 Grætt. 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 Sonur. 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 Ungur. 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 Hrópa. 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 Brútt. Brútt. Hvíld. Hvíld. Neður.
Neður. Nýf. Nýf. Von. Von. Íkring. Íkring. Grætt. Grætt. Sonur. Sonur. Ungur. Ungur. Hrópa. Hrópa. Kenna. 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 Koma. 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 Dýrst. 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 Syngja. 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 Hugrakkur. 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 Mjólk. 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 Ást. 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 Kjúklingur. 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 Mikið. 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 Morgunmat. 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 Kenna. Kenna. Koma. Koma. Dýrst. Dýrst. Syngja. Syngja. Hugrakkur. Hugrakkur. Mjólk. Mjólk. Ást. Ást. Kjúklingur. Kjúklingur. Mikið. Mikið. Morgunmat. Morgunmat.
Læra. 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 Stutt. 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 Drepa. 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 Meth. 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 Íþróttir. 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 Skiptaum. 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 Baka. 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 Lána. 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 Langt. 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 Olboa. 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 Læra. Læra. Stutt. Stutt. Drepa. Drepa. Með. Með. Íþróttir. Íþróttir. Skiptaum. Skiptaum. Baka. Baka. Lána. Lána. Langt. Langt. Olboa. Olboa. Stemma. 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 Kennslustofunni. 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 Takk. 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 Hlátur. Hlátur. Hlátur.
Hlátur. Ungfrú. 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 Blæs. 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 Hádegismatur. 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 Benda. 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 Telja. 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 Sokkar. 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 Stemma. Stemma. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Takk. Takk. Hlátur. Hlátur. Ungfrú. Ungfrú. Blæs. Blæs. Hádegismatur. Hádegismatur. Benda. Benda. Telja. Telja. Sokkar. Sokkar. Grænmeti. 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 Blóð. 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 Hlaupa. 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 Kæra. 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 Saman. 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 Strand. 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 Ótti. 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 Líkami. Líkami.
Líkami. Líkami. Fylgja. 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 Tvo. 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 Grænmeti. Grænmeti. Blóð. Blóð. Hlaupa. Hlaupa. Keyra. Keyra. Saman. Saman. Strönd. Strönd. Ótti. Ótti. Líkami. Líkami. Fylgja. Fylgja. Þvo. Þvo. Dýragarðinum. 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 Stígvél. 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 Sjá. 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 Stigi. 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 Vía. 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 Gekk. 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 Elskan. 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 Buxur. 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 Eftir. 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 Bera. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Stígvél. Stígvél. Sjá.
sjá. Stigi. Stigi. Né. Né. Elskan. Elskan. Buxur. Buxur. Eftir. Eftir. Bera. Bera. Höggva. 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 Hákarl. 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 Tilstaðar. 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 Íta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Móðir. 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 Kennari. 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 Starf. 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 Flugvél. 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 Krít. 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 Höggva. Höggva. Hákarl. Hákarl. Tilstaðar. Tilstaðar. Íta. Íta. Á bak við. Á bak við. Móðir. Móðir. Kennari. Kennari. Starf. Starf. Flugvél. Flugvél. Krít. Krít.
Vilt. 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 Era. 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 Lítill. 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 Nomme. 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 Canina. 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 Ódýr. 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 Fjarverandi. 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 Tönn. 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 Umferð. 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 Matur. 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 Vilt. Vilt. Era. Era. Lítill. Lítill. Nomme. Nomme. Kanína. Kanína. Ódýr. Ódýr. Fjarverandi. Fjarverandi. Tönn. Tönn. Umferð. Umferð. Matur. Matur. Ferð. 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 Hrísgrjón. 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 Fiskur. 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 Froskur. Froskur. Froskur.
Froskur. Þykkt. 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 Brauð. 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 Máltíð. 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 Finna. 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 Fótur. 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 Flugdreka. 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 Ferð. Ferð. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Fiskur. Fiskur. Froskur. Froskur. Þykkt. Þykkt. Brauð. Brauð. Máltíð. Máltíð. Finna. Finna. Fótur. Fótur. Flugdreka. Flugdreka. Fara. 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 Fullur. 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 Möir. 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 Sjóða. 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 Áhyggjur. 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 Nota. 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 Standa. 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 Tvöl. Tvöl.
Tvöl. Tvöl. Hjúkrunarfræðingur. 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 Segja. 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 Fara. Fara. Fullur. Fullur. Möyr. Möyr. Sjóða. Sjóða. Áhyggjur. Áhyggjur. Nota. Nota. Standa. Standa. Tvöl. Tvöl. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Segja. Segja. Stól. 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 Elda. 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 Grípa. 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 Borða. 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 Dýr. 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 Bók. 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 Samloka. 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 Öga. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Stolt. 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 Stól. Stól. Elda. Elda. Grípa.
Grípa. Borða. Borða. Dýr. Dýr. Bók. Bók. Samloka. Samloka. Öga. Öga. Horfa á. Horfa á. Stolt. Stolt. Veiði. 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 Stóraðir. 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 Falleg. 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 Hundur. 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 Hönd. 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 Yfirmaður. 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 Bein. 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 Verksmiðju. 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 Lifandi. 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 Atkvæði. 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 Veiði. Veiði. Stóraðir. Stóraðir. Falleg. Falleg. Hundur. Hundur. Hönd. Hönd. Yfirmaður. Yfirmaður. Bein. Bein. Verksmiðju. Verksmiðju. Lifandi. Lifandi. Atkvæði. Atkvæði.
Hreint. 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 Brú. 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 Ömmu. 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 Fíl. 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 Diskur. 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 Höfrungur. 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 Minni. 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 Önd. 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 Örlög. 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 Heimsækja. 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 Hreint. Hreint. Brú. Brú. Ömmu. Ömmu. Fíl. Fíl. Diskur. Diskur. Höfrungur. Höfrungur. Minni. Minni. Önd. Önd. Örlög. Örlög. Heimsækja. Heimsækja. Svangur. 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 Sprengju. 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 Dyrnar. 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 Lexia. Lexia. Lexia.
Lexía. Draumur. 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 Próf. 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 Sofa. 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 Sætur. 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 Einsog. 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 Munni. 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 Svangur. Svangur. Sprengju. Sprengju. Dyrnar. Dyrnar. Lexía. Lexía. Draumur. Draumur. Próf. Próf. Sofa. Sofa. Sætur. Sætur. Einsog. Einsog. Munni. Munni. Læsa. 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 Nef. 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 Pennaveski. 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 Reykur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fá. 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 Skera. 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 Mjög. Mjög.
Mjög. Mjög. Maga. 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 Selja. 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 Læsa. Læsa. Nef. Nef. Pennaveski. Pennaveski. Reykur. Reykur. Fara framhjá. Fara framhjá. Fá. Fá. Skera. Skera. Mjög. Mjög. Maga. Maga. Selja. Selja. Vatn. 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 Skáldsaga. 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 Kaupa. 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 Frænka. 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 Gefa. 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 Segðu. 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 Nú. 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 Veður. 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 Steikja. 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 Stjóri. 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 Vatn. Vatn. Skáldsaga. Skáldsaga. Kaupa.
Kaupa. Frænka. Frænka. Gefa. Gefa. Segðu. Segðu. Nú. Nú. Veður. Veður. Steikja. Steikja. Stjóri. Stjóri. Lágt. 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 Villtur. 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 Par. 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 Reiðhjól. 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 Sigur. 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 Skrifa. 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 Flytja. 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 Dalur. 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 Para. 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 Ert. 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 Lágt. Lágt. Villtur. Villtur. Par. Par. Reiðhjól. Reiðhjól. Sigur. Sigur. Skrifa. Skrifa. Flytja. Flytja. Dalur. Dalur. Para. Para. Ert. Ert.
Teningar. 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 Skófur. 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 Skór. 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 Fjölskylda. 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 Andlit. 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 Slæmt. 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 Reiðufé. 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 Tala. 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 Sapna. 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 Svínakjöt. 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 Teningar. Teningar. Skófur. Skófur. Skór. Skór. Fjölskylda. Fjölskylda. Andlit. Andlit. Slæmt. Slæmt. Reiðufé. Reiðufé. Tala. Tala. Sapna. Sapna. Svínakjöt. Svínakjöt. Hægur. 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 Köttur. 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 Hreinsa. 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 Þurrt. Þurrt. Þurrt.
Þurrt. Gera. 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 Hringur. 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 Hæð. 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 Veikur. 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 Mynd. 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 Nautakjöt. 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 Hægur. Hægur. Köttur. Köttur. Hreinsa. Hreinsa. Þurrt. Þurrt. Gera. Gera. Hringur. Hringur. Hæð. Hæð. Veikur. Veikur. Mynd. Mynd. Nautakjöt. Nautakjöt. Frábært. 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 Læknir. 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 Svaraðu. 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 Kartöflu. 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 Rannsók. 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 Blár. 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 Falla. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur.
Kvöldmatur. Kvöldmatur. Föt. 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 Breyting. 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 Frábært. Frábært. Læknir. Læknir. Svaraðu. Svaraðu. Kartöflu. Kartöflu. Rannsókn. Rannsókn. Blár. Blár. Falla. Falla. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Föt. Föt. Breyting. Breyting. Á. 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 Stöðva. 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 Hestur. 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 Pils. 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 Fein. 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 Út. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Gult. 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 Deja. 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 Fingur. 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 Á. Á. Stöðva. Stöðva. Hestur.
Hestur. Pils. Pils. Fein. Fein. Út. Út. Líta út. Líta út. Gult. Gult. Deyja. Deyja. Fingur. Fingur. Gamall. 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 Pipar. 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 Refur. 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 Pólu. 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 Brjóta. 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 Stór. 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 Klára. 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 Áætlun. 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 Fljótur. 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 Fylla. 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 Gamall. Gamall. Pipar. Pipar. Refur. Refur. Pólu. Pólu. Brjóta. Brjóta. Stór. Stór. Klára. Klára. Áætlun. Áætlun. Fljótur. Fljótur. Fylla. Fylla.
Vinnur. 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 Mark. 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 Jakka. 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 Eldhús. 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 Hetja. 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 Fyrirgefðu. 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 Faðir. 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 Lækna. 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 Frændi. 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 Neðst. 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 Vinnur. Vinnur. Mark. Mark. Jakka. Jakka. Eldhús. Eldhús. Hetja. Hetja. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Faðir. Faðir. Lækna. Lækna. Frændi. Frændi. Neðst. Neðst. Fluga. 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 Þumalfingur. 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 Giftast. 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 Turn. Turn. Turn.
Turn. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hár. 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 Reiður. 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 Í. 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 Foreldrar. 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 Senda. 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 Fluga. Fluga. Þumalfingur. Þumalfingur. Giftast. Giftast. Turn. Turn. Aftur á bak. Aftur á bak. Hár. Hár. Reiður. Reiður. Í. Í. Foreldrar. Foreldrar. Senda. Senda.